Good. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Intuit laetare Dei. Ad eum qui laetificat iuventutem meam. Iudicā me, Deo, de sine causa mea, miscendi non sancta, apud venenum cautelosa irruere me. Quia tu es Deus fortitudo mea, quare me repulisti, et quare tristis incedo dum affligit me inimicus? Dimitte lucem tuam et veritatem tuam ipsa me deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et introibo ad altare Dei, ad eum qui laetificat iuventutem meam. Confitebo a tibi in cithara, Deus, Deus meus, quare anima mea, quare conturbas me? Spera in Deo, quoniam adhuc confitebor illi, salutare vultus mei et Deus meus. In gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Intuibo laetare Dei. Ad eum qui laetificat iuventutem meam. Laetate nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Confiteor in potenti beatae Mariae semper, virgini beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sancto Apostolo Petro et Paulo, omnibus sanctibus, quanti peccavi inimicisque transgressione perpetuaque Dei. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos vos, fratres, orare pro me Dominum Deum nostrum. Misereatur tui omnipotens Deus, et demissis peccatis tuis perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi nimis cogitatione, verbo et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur tui omnipotens Deus, et demissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Innocentiam nostrum remissionem peccatorum nostrorum tribuat nobis omnipotens et misericordes Dominus. Amen. Deus, qui conversus vivificavis nos. Et plebs tua laetabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare tuum da nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Audeamus cum fiducia, et dum gratiam et misericordiam consequamur, et gratiam mihi veniamus in auxilium opportuno. Eructavit cor meum verbum bonum, dico ego, opera mea regi. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Audeamus cum fiducia thronem gratiae, ut misericordiam consequamur et gratiam inveniamur in auxilium opportuno. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine File Unigenite Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui tollis peccata mundi, suscipite imprecationem nostram. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Uniam tu solus, tu Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui in corde beatae Mariae Virginis dignum Spiritus Sancti habitaculum praeparasti, concede propitius ut eiusdem immaculatae cordis festivitatem devotamente recolentes, secundum cor tuum vivere valeamus, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vive et in unitate cum Spiritu Sancto Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Deus, qui beatum Titum confessorem tuum atque pontificem apostolicis virtutibus decorasti, eius meritis et intercessione concede, ut iuste et pie viventes in hoc saeculo ad caelestem Patrem pervenire mereamur. Indulgentiam nobis quaesumus, Domine, beata Dorothea virgo et martyr imploret, quae tibi grata semper exitit et merito castitatis et tuae professione virtutis. Per Dominum nostrum Iesu Christum Filium tuum, qui tecum vivit in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Lectio libri Sapientiae. Ego quasi vitis fructificavi suavitatem odoris et flores meae fructus honoris et honestatis. Ego mater pulchrae dilectionis et timoris et agnitionis et sanctae spei. In me gratia omnis viae et veritatis, in me omnis spes vitae et virtutis. Transite ad me omnes qui concupiscitis me, et a generationibus meis implemi. Spiritus enim meus super me lucis et hereditas mea super me et fabum. Memoria mea in generationes saeculorum, qui erunt me adhuc exurient et qui vivunt me adhuc sitient, qui audint me non confundentur et qui operant in me non peccabunt, qui lucidant me vitam aeternam habebunt. Deo gratias. Exultabit cor meum in salutari tuo, cantabo Domino quae bona tribuit mihi, et psallem nomini Domini Altissimi. Memores erunt nominis sui in omni generatione in generationem. Propterea populi confitebuntur tibi in aeternum. Nunc ergo, filii, audite me, beati qui custodiunt vias meas. Audite disciplinam et estote sapientes et nolite abicere eam. Beatus homo qui audit me et qui vigilat ad fores meas cotidie et observat ad postes hostii mei. Qui me invenerit, invenit vitam et hauriet salutem a Domino. Deo gratias. Deo gratias. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In illo tempore stabant iuxta crucem Iesu mater eius et soror matris eius Maria Cleophae et Maria Magdalenae. Cum vidisset ergo Iesus matrem et discipulum stantem quem diligebat, dicit matri suae: Mulier, ecce filius tuus. Deinde dicit discipulo: Ecce mater tua. Et ex illa hora accepit eam discipulus in sua. Laus tibi, Christe. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Exultabit spiritus meus in Deo salutari meo, qui fecit mihi magna, qui potens est et sanctum nomen eius. Orate, fratres maiores. Suscipiat Dominus sacrificium de manibus tuis ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque ecclesiae sui sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Verum et iustum est aequum et salutare, nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine sancte Patri omnipotens aeterne Deus, et te in veneratione beatae Mariae semper Virginis collabore, benedicere et praedicare. Quia et Unigenitum tuum sancti praesumo ratione concepit, et virginitatem permanente lumen aeternum mundo effudit, Iesum Christum Dominum nostrum. Per quem maiestatem tuam laudant angeli, adorant omnes nationes et rerum potestates, caeli caelumque virtutum ac beata Seraphim socia exultatione concelebrant. Cum quibus et nostras voces, ut admittibus eos, deprecamur, non supplice confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Nobiscumque peccatoribus. Et per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Oremus. Praeceptis salutaribus muniti et divina institutione formati dobuimus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine, nōs audi. Domine, nōs audi. Domine, nōs audi. Dixit Iesus matri suae: Muliere, ecce filius tuus. Deinde dixit discipulo: Ecce mater tua. Et ex illa hora accepit eam discipulus in sua. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Divinis effecti mulieribus, te, Domine, suppliciter exhortamus, ut beatae Mariae efficiens intercessione, cuius immaculatae cordis sollemnia venerando egimus, a praesentibus periculis liberati, aeternae vitae gloriae consequamur. Per Dominum nostrum Christum Filium tuum, qui tecum vivit in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Praesta quaesumus, omnipotens Deus, ut de perceptis mulieribus gratias exhibentes, intercedente beato Tito confessore tuo atque pontifice beneficia potiores sumamus. Divini mulieris largitate satiate quaesumus, Domine Deus noster, ut intercedente beata Dorothea, virgine et martyre tua, in eius semper participatione vivamus. Per Dominum nostrum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, id sine ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eam non comprehenderunt. Quod homo missus a Deo, quod nominatur Ioannes. Hic venit testimonium, ut testimonium perhiberet de lumine, ut homes crederent per illum. Non erat ille lux, sed testimonium perhiberet de lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in hunc mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, sed mundus eam non cognovit. In propria venit, et sui eam non reciperunt. Quotquot reciperunt eam, dedit eis potestatem filios Dei fieri, his qui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate viris, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum caro factum est et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, numquam Unigeniti a Patre, plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus exules filii Hevae, ad te suspiramus, suspiramus, gementes et flentes hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genetrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus, refulgens nostrum et virtus, populam ad te clamantem propitius inspice, et intercedente gloriosa immaculata Virgine Genetrice Maria, cum beato Iosephe eius sponso et beatis apostolis tuis Petro et Paulo et omnibus sanctis, quas pro confessione peccatorum, pro libertate, exaltatione sanctae Matris Ecclesiae praeses effundimus, Misericors et bene nos exaudi, per unum Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael Archangele, defende in proelio concupiscam, insidia diaboli superficium. Impreter illi Deus, supplices deprecabat, quod principes lestes Satanae nostros spiritus malignos, qui perditionem animarum propagabantur in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. O Iesu sanctissimum. Miserere nobis. O Iesu sanctissimum. Miserere nobis. O Iesu sanctissimum. Miserere nobis. Vermits het de eerste zaterdag van de maand is, wordt er ook gevraagd als men deze mis doet van de eerste zaterdag, dat er ook de een of andere devotie is buiten de mis. Dus we gaan de litanie van Onze Lieve Vrouw zingen zelfs. Puisque c'est le premier samedi du mois et que j'ai célébré la messe du premier samedi du mois, l'Église demande qu'on fasse un autre exercice en honneur de la Sainte Vierge à cette occasion. Donc on va chanter la litanie de la Sainte Vierge. In nomine Patris, Filii, Spiritus Sancti. Amen. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison. Samen. Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe audi nos, Christe audi nos, Christe exaudi nos, Christe exaudi nos, Pater et caelis Deus, et miserere nobis, Fili Redemptor mundi Deus, samen, et miserere nobis, Spiritus Sancte Deus, et miserere nobis, Sancta Trinitas unus Deus, miserere nobis, Sancta Maria, ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix, ora pro nobis, Sancta Virgo Virginum, ora pro nobis, Mater Christi, ora pro nobis, Mater Divinae Gratiae, ora pro nobis, Mater Purissima, ora pro nobis, Mater Castissima, ora pro nobis, Mater Inviolata, ora pro nobis, Mater Intemerata, ora pro nobis, Mater Amabilis, ora pro nobis, Mater Admirabilis, ora pro nobis, Mater Boni Consilii, ora pro nobis, Mater Creatoris, ora pro nobis, Mater Salvatoris, ora pro nobis, Mater Prudentissima, ora pro nobis, Mater Virgo Veneranda, ora pro nobis, Virgo Praedicanda, ora pro nobis, Virgo Potens, ora pro nobis, Virgo Clemens, ora pro nobis, Virgo fidelis, ora pro nobis. Speculum iustitiae, ora pro nobis. Sedes sapientiae, ora pro nobis. Causa nostrae laetitiae, ora pro nobis. Vas spirituale, ora pro nobis. Vas honorabile, ora pro nobis. Vas insigne devotionis, ora pro nobis. Rosa mystica, ora pro nobis. Turris Davidica, ora pro nobis. Turris eburnea, ora pro nobis. Domus aurea, ora pro nobis. Foederis arca, ora pro nobis. Ianua caeli, ora pro nobis. Stella matutina, ora pro nobis. Salus infirmorum, ora pro nobis. Refugium peccatorum, ora pro nobis. Epsilon sodactis affectorum, ora pro nobis. Auxilium Christianorum, ora pro nobis. Regina Angelorum, ora pro nobis. Regina Patriarcharum, ora pro nobis. Regina Prophetarum, ora pro nobis. Regina Apostolorum, ora pro nobis. Regina Martyrum, ora pro nobis. Regina Confessorum, ora pro nobis. Regina Virginum, ora pro nobis. Regina Sanctorum omnium, ora pro nobis. Regina sine labe originali concepta, ora pro nobis. Regina caelum assumpta, ora pro nobis. Regina Sacratissimi Rosarii, ora pro nobis. Regina Pacis, ora pro nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, parce nobis, Domine. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, exaudi nos, Domine. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis.